Game mode, free for all. Players compete to reach or maintain a high score. If you are eliminated, you lose points. Eliminating players in the top spots gives you lots of points, incentivizing you to attack the leaders. It's a constant battle for first place. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rayleigh. Intrigante. Por el Rayleigh. Los muertos esperan impacientes. Time over! The battle for first place has started. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. ¡Muere! ¡Tiembla ante el azote! Como desea la sombra. Intrigante. First blood. La voluntad de la muerte será complacida. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. ¿Qué desea la sombra? Por el Rayleigh. ¡Muere! Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. La voluntad de la muerte será complacida. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Nadie sobrevivirá. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. ¡Tiembla ante el azote! Como desea la sombra. Por el Rayleigh. ¡Muere! ¡Tiembla ante el azote! Intrigante. Por el Rayleigh. ¡Nos ataca! Como desea la sombra. Los muertos esperan impacientes. ¿Puedo ayudar? Necesitamos más oro. ¿Qué desea la sombra? Intrigante. ¡Muere! Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rayleigh. Intrigante. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rayleigh.
como desea la sombra. Intrigante. La voluntad de la muerte será complacida, como desea la sombra. Las sombras han llamado. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Tiembla ante el azote. Nadie sobrevivirá. Tiembla ante el azote. Los muertos esperan impacientes por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe, como desea la sombra. ¡Muere! Al final serán todos míos. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rey Lich. Esto debería ser bueno. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Tiembla ante el azote. Por el Rey Lich. Intrigante. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Los muertos esperan impacientes. Nadie sobrevivirá. Por el Rey Lich. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rey Lich. Warning players. The referee VAR has just entered the zone. His objective is to pressure the player in first Por el place. Rey Lich. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. La voluntad de la muerte será complacida. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rey Lich. Dominated hero. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Las sombras han llamado. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Kill here. Killing combo. Double kill. Las sombras han llamado. Que la oscuridad Killing me hero. guíe. Las sombras han llamado. Por el Rey Lich. Kill hero. Que la oscuridad me guíe.
Las sombras han llamado. Intrigante. Ouch! Merciless killer. Kill hero. Las sombras han llamado. ¡Muere! Killing combo! Como Killing desea la combo! sombra. Double kill. Las sombras han llamado. Que la oscuridad me guíe. Como desea la Double sombra. kill. Double kill. Killed hero. Triple kill. Las sombras han llamado. Que la oscuridad me guíe. Por el Rampage. Que la oscuridad me guíe. Dominated hero. Las sombras han llamado. ¿Qué desea la sombra? Killed hero. Killing Las combo! sombras han llamado. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Por el Rampage. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Tiembla ante la fome. Por el Rampage. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rampage. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. ¡Nos atacan! Las sombras han llamado. Killing Esto combo! podría ser bueno. Intrigante. Los muertos esperan impacientes. Como desea la sombra. La voluntad de la muerte será complacida. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rampage. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Killing combo! Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Por el Rampage. Como desea la sombra. Por el Rampage. Como desea la sombra. Los muertos esperan impacientes. Killing combo! Las sombras han llamado. La voluntad de la muerte será complacida. Los muertos esperan impacientes. Que la oscuridad me guíe.
La voluntad de la muerte será complacida. Los muertos esperan impacientes por el Rampage. Las sombras han llamado. ¿Qué desea la sombra? Como desea la sombra. Intrigante. La voluntad de la muerte será complacida. Esto debería ser bueno. Killed hero. Double kill. Por el Rampage. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Por el Rampage. Que la oscuridad me guíe. ¿Qué desea la sombra? Por el Rampage. Intrigante. Killing combo. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Muere. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Las sombras han llamado. Como desea la sombra. Intrigante. Los zapatos. Al final serán todos Double míos. Nadie sobrevivirá. Double kill. Las sombras han llamado. Por el Rampage. Esto Kill debe hero. ser bueno. Las sombras han llamado. ¿Qué desea la sombra? Dominated hero. Killed hero. Killing combo. Las sombras han llamado. Dominated hero. Los muertos esperan impacientes. Intrigante.
como desea la sombra. Tiembla ante el azote. Muere. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Tiembla ante el azote. Como desea la sombra. Esto no hay maná suficiente. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rayleigh. Intrigante. Killing combo, double kill. Las sombras han llamado. La voluntad de la muerte será complacida. ¿Qué desea la sombra? Que la oscuridad me guíe. Kill hero. Kill hero. Killing combo. Las sombras. Killing combo. Intrigante. Killing combo. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rayleigh. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Double kill. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. La voluntad de la muerte será complacida. Las sombras han llamado. Al final serán todos míos. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Nadie sobrevivirá. Por el Rayleigh, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. ¿Qué desea la sombra? Por el Rayleigh. Se necesita más oro. La voluntad de la muerte será complacida. Tiembla ante el azote. Intrigante. Por el Rayleigh. Nadie sobrevivirá. Como desea la sombra. Intrigante. No hay
Kill hero. Por el Rayleigh, que la oscuridad me guíe. Killed hero. Intrigante. Por el Rayleigh, intrigante. Como desea la sombra, intrigante. Como desea la sombra, intrigante. Esto debería ser bueno. Como desea la sombra, por el Rayleigh, intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra, por el Rayleigh, intrigante. ¡Muere! Killing combo. Los muertos esperan impacientes. Como desea la sombra, intrigante. Killed hero. Tiembla ante el azote. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh, que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh, como desea la sombra, intrigante. Por el Rayleigh, intrigante. No hay maná. Como desea la sombra. Combo. Double kill. Killing combo. Las sombras han llamado. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Killed hero. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me Killing guíe. combo. Como desea la sombra. Las sombras han llamado. Dominated hero. Las sombras han llamado. Esto debería ser bueno. Que la oscuridad me guíe. Killed hero. Killing combo. La voluntad de la muerte será complacida. Por el Rayleigh, que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Killing Que la combo. oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Killed hero. Double kill.
sombras han llamado. ¿Qué desea la sombra? Esto debería ser bueno. ¿Qué desea la sombra? Intriga. Dominated hero. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. La voluntad de la muerte será complacida. Esto debería ser bueno. Intrigante. La voluntad de la muerte será complacida por el Rayleigh. Intrigante. Esto debería ser bueno por el Rayleigh. Intrigante. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rayleigh. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Las sombras han llamado. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. La voluntad de la muerte será complacida. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Double kill. Las sombras han llamado. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Intrigante. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. ¡Muere! Por el Rayleigh. Como desea la sombra. ¿Qué desea la sombra? Por el Rayleigh. Intrigante. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Los muertos esperan impacientes. Intrigante. Killing combo. Por el Rayleigh. Como desea la sombra.
Que la oscuridad me guíe. Por el Rail Age, como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rail Age, como desea la sombra. Por el Rail Age, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rail Age. Kill Hero. Killing combo. Las sombras han llamado. Double kill. La oscuridad me guíe. Intrigante. Al final serán todos míos. Kill Hero. Killing combo. Double kill. Dominated hero. Triple kill. Por el Rail Age. Nerf Cadet in the bag. Como desea la sombra. Se necesita más oro. Que la oscuridad me guíe. Por el Rail Age. Que la oscuridad me guíe. Killing combo. Double kill. Las sombras han llamado. Por el Rail Age. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Kill Hero. Double kill. Killing combo. Las sombras han llamado. Por el Rail Age. Como desea la sombra. Por el Rail Age. Intrigante. ¿Qué desea la sombra? Como desea Kill la Hero. sombra.
Rey Lich, como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra, por el Rey Lich. ¡Se necesita más sol! Los muertos esperan impacientes, intrigante, que la oscuridad me guíe, intrigante, que la oscuridad me guíe. Las sombras han llamado. Por el Rey Lich, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Por el Rey Lich, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rey Lich, como desea la sombra, intrigante. Las sombras han llamado. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Killed hero. Las sombras han llamado. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Intrigante. La voluntad de la muerte será complacida. ¿Qué desea la sombra? Dominated hero. Killing combo. Las sombras han Killing llamado. combo. Como desea la sombra. Killed Por hero. el Rey Lich. Las sombras han llamado. Que la oscuridad me guíe. Por el Rey Lich.
Double Las kill. sombras han llamado. Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Intrigante. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Nadie Killing sobrevivirá. combo. Por el Rayleigh. Los Sabata. Los muertos esperan impacientes. ¡Muere! Como desea la sombra, que la oscuridad me guíe. ¡Tiembla ante el azote! Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. ¡Muere! Que la oscuridad me guíe. Intrigante. La voluntad de la muerte será complacida. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rayleigh. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Double kill. Kill hero. Killing combo. Las sombras han llamado. Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. ¡Tiembla ante el azote! Por el Rayleigh. Como desea la sombra. Double kill.
Las sombras han llamado. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Killed hero. Por el Killing combo. Rage. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rage. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Se busca a la criminal de fraude electrónico, Por el Rage. suplantación de identidad y terrorismo, Como desea Isabel la Medina sombra. Rodríguez, alias Papitas. Por el Rage. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Esto debería ser bueno. Como desea la sombra. Por el Rage. Que la oscuridad me guíe. Por el Rage. Como desea la sombra. Por el Rage. ¡Muere! Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Killed hero. Killing combo. Las sombras han llamado. Que la oscuridad me guíe. ¿Qué desea la sombra? Como desea la sombra. Se necesita más oro. Esto debería ser bueno. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rage. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Por el Rage. Como desea la sombra. Killed hero. Las sombras han llamado. Nadie sobrevivirá. Se necesita más oro. ¿Qué desea la sombra? Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Killing combo. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. ¡Muere! Nadie sobrevivirá. Que la oscuridad me guíe. Por el Rage. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Por el Rage. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Rage. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe.
como desea la sombra. Por el Rey Lich, como desea la sombra. ¡Muere! Nadie sobrevivirá. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Al final serán todos míos. Que la oscuridad me guíe. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. ¡Muere! Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Intrigante. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. ¡Tiembla ante el azote! Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Killing Por combo. el Rey Lich. ¡Muere! Intrigante. Se necesita más oro. Los muertos esperan impacientes. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. Las sombras han llamado. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Nadie sobrevivirá. Intrigante. Las sombras han llamado. Double kill. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Como desea la sombra. Por el Rey Lich. Que la oscuridad me guíe. Se necesita más oro. Esto debería ser bueno. Como desea la Double sombra. kill. Por el Rey Lich.
Que la oscuridad me guíe. Por el Railage. Como desea la sombra. Intrigante. Por el Railage. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Railage. Que la oscuridad me guíe. Intrigante. Por el Railage. Intrigante. Como desea la sombra. Intrigante. Como desea la sombra. Intrigante. Que la oscuridad